bra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa jinghpaw yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni October shata 11 ya laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata gup shata 9 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, dai ni na nambu hpawt ni na namsi ramma lamang hte, nawku hpung shiga de a hpang, yungwi shawang hkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni tinang a matu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 11, daw kaji 15 kaw nna 26. Shaloi shi nhtang sa nna, shi hta grau n hkru ai nat sanit shaga wa nhtawm, shanhte shang nna, dai yang e anga nga ma ai. Dai rai nna, dai masha a hpang de na asam gaw shawng de na hta grau ru wa lu ai, ngu nna tsun mu ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta e, dai masha hpang de na nsam gaw shawng de na hta grau ru wa lu ai, ngu nna anhte hpe tsun shadum ai gaw, mara ngu ai gaw, myit malai lu ai hpang, bai n galaw na matu, sadi nga sa ninghkap lu ai atsam hpe makam sham hte sha lu tawt lai na rai nga ai. Shing rai, Wa Shabyin Francis hpe gade n na ai ten hta shiga la shara wa, ning ngu ga san san ai hta, Papa Francis American hkringmang lata ai shaloi, Wa Shabyin gaw amyu shayi hte amyu shadang yan kaw na kadai wa hpe mahtang lata na ta ngu san ai. Dai shaloi, Wa Shabyin gaw, ngai kadai hpe mung n lata ai, ngu tsun dat wu ai. Hpa majaw nga yang, Donald Trump gaw America mungdan kata kaw nga ai but htawt hkawm mungchying sha ni hpe n ra ai wa re hte maren, Kamala Harris ngu ai wa mung, ramma shayi sha ni ma shabrai ai hpe n-gun jaw ai wa, woi awn ai wa rai nga ai. Catholic nawku hpung a sharin shaga ai tara gaw, nsoi nsa rawng ai asak hpe mungkan ntsa kaw nna jahkoi shamyit kau na matu galoi mung n-gun n jaw ai, ja ja tara jep da ai re. Dai majaw, tinang hkum nan mung, nat Satan n tai na matu hte, Satan a lagaw lata ni n tai hkra, anhte nang ngai yawng shakut sa nga ga law. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma majaw nang ni, ndai bat na ramma lamang hta, rawt jat lam mahkra gaw Madu hkum kaw na shawng hpang ai, ngu ai ga baw de seng nna, gam karen ya mayu nngai law. Tsawra ai ramma kanau sha ni, sut masa lam, ja gumhpraw, magam dap, hpaji lam ngu ai hte, saprat rawt jat lu ai lam yan law law nga nga ai. Rai timung, ndai lam ni hpe hkawm sa ra na gaw, nang chyu sha rai nga ai. Hkrun lam a madung gau hkang ai Madu hkum a myit sawn lu ai lam, lata ai lam, jaw yang chyu sha, jahtum na pandung du na matu, tsa shadang hpring rai na rai nga ai. Dai majaw, Madu hkum Madu shawng rawt jat na matu, personal development hpe galaw nan galaw ra ai lam shawng nnan tsun dan mayu ai. Personal development ngu tsun dat yang, sharin dabang ni lung, motivation ni la ai lam ni hpe, shawng shingran mu na rai nga ai. Kaja nga yang, personal development ngu ai gaw, tinang a mai kaja dik hkrang hpe e gaw shawt ai hkrun lam langai sha rai nga ai. Hkrun lam ting shaman shakyang ai lam ni jaw na matu, tsambu tsampa lapran, yaw sa lam n mat na matu, myit da chye na matu mung, hkam jan du na lam ni, aten hpe garam hparan chye na matu, shani shanang nnan ni hpe hkaja lu na matu, madu hkum madu sharin achyin mat ai lam sha rai nga ai. Madu hkum madu rawt jat wa hkra lu galaw ai gaw, laga rawt jat lam ni hta asi apu ni kau hkam sha lu nga ai. Shaman shakyang ai lam ni man wa ai gaw, laga hpaji lam ni hkaja ai shara hta myit n-gun rawt wa lu shangun nga ai. Myit sawn ai lam ni jaw wa ai, myit jahkring hkring n daw ai lam hta karum ya lu ai. Myit sawn hpaji hpe e chye na ai lam gaw, self awareness ngu ai madu hkum madu bai sawn dinglik ai lam hpe tsaw wa shangun nna, masha wa hpe maram masam chye wa shangun let, kanawn mazum ai lam hta grau kaja wa shangun nga ai, ngu na shadum n-gun jaw mayu nngai law. Tsawra ai ramma ni, tinang a mai kaja dik hkrang hpe gaw sharawt na matu, shani shagu rang ra ai sai salat ni, shakut sha ai lam ni hpe e madu hkum madu mu wa magang, tinang a matu akyu n nga na shaman shakyang lam ni, manaw manang ni hpe n kanawn kau dat na, myit n dang wa magang mung rai nga ai. Anhte a asak prat ngu ai gaw n byin n mai, hkawm sa ra ai hkrun lam langai rai nga ga ai zawn, ndai hkrun lam hpe n byin n mai gau hkang ra na mung, nang ngai sha rai nga ai. Tinang sa ra na hkrun lam hpe pri nem shangun mayu yang, madu hkum madu rawt jat na matu, mi sha tsun ai wa ai personal development hpe n mai malap kau nga ai, ngu na shakut sha nga ai ramma ni hpe n-gun jaw madi madun mayu nngai law. Bai kahtap nna, tsawra ai ramma ni hpe n-gun jaw mayu ai hta, dai ni na nhtoi hpe e nang dang manga lu na, grai nan ahkyak nga ai ngu. Langai ngai nga yang, galai shai na matu galaw ai lam hta e, shani htawt, shana htawt, hpang shani htawt rai chye nga ga ai. N du wa shi ai, hpawt de ngu ai gaw, dai ni na hta grau lu kaja na, shadu na, plan ni jahkrat ai. Hpawt de kaw na hpang di, grau aja wa shakut na matu myit sawn da ai. Ndai zawn, dai ni htawt, shana htawt, hpang shani htawt taw nga yang, hkrak re ai langai gaw, shana yup ra shang ai ten, nang a asak prat gaw, dai hku sha naw rai taw na sha rai nga ai hpe, dum hprang ra nga ga ai. Galai shai ai lam n nga ai asak prat hpe, hpang jahpawt rawt nna, hkrum katut ra na, dai nhtoi ni gaw grau n-gun lu wa shangun na gaw n rai nga ai. Tinang a rawt jat lam ni bai kahtap hkrat sum na lam de sha, kanawng ya nga ai rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai ramma ni, yupmang ni hpe sak jahkrung mayu yang, dai ni hta grau kaja ai aten, nang hta n nga nga sai ngu, alak mi n-gun jaw mayu nngai re. Bai nna, rawt jat lam lagaw lahkam ni gaw, dai ni kaw na hpang di lahkam da yang sha, lani mi na, sak hkrung lam a jahtum hta arawng la hpa ni hpring hte hkring sa lu na nga ai zawn, hpang jahpawt ni hta yaw sa lam hpring hte rawt lu na rai nga ai. Shani shagu myit lawm lawm, n lawm lawm, ra kadawn ai action lu la magang, hpang kahtap manap shagu law law ni hta e galai shai lam ni galaw lu na matu, kanawng n-gun ni law wa magang rai na sha rai nga ai. Tinang a kaba dik ai shingjawng manang gaw dai ni nan rai nga ai. Dai ni hpe dang lu kau yang, hpawt de ngu ai hpe dang lu na n yak nga saga ai. Majoi joi tu ai ngu ai gaw tsing sha nga ai. Namchyim hkum rawng ai asi apu ni hkam sha mayu yang gaw, tsawra ramma ni shawng nnan lahkam gwi ai atsam nga na sha ahkyak nga ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Bai nna, ahkyak ai langai gaw, tsawra ai ramma ni yaw shada ai lam ni grai kaba mat yang, tinang hkawm sai lam yan ni hpe malap kau dat chye nga ai. Ya tatut du taw nga ai shara hte, lai wa sai 4-5 ning na tinang hte bung lu na n rai nga ai. Galaw shakut sa ai lam ting hta, hkaja lai wa sai, rawt jat na daram mung rawt jat nga sai, matut hkawm sa na matu, n-gun atsam bai lu mayu yang, tinang gade daram, tsaw ai shara de du nga sai kun, ngu ai hpe masat la chye na mung ahkyak la nga ai re. Tinang a atsam marai ni hpe kam na yak nga yang, hkawm sa wa ai lagaw lahkam ni hpe bai yu yu u. Awng dang madu wa ai galaw sa ai lam shagu hpe bai sawn yu u. Sai salat myi prwi ni hte galaw sa ai lam ni, hkam sha lam ni, mayak shingwang kata matut hkam jan gasat na matu, myit shada da lai wa ai lam ni, ndai ni gaw madu hkum madu hpe myit sawn n-gun la na ra kadawn ai sakse ni rai nga ai. Ndai du hkra tawt lai la ngut nna, gun da ra ai lit magam ni li wa ai ngu nna mung, hkum aput nga sa, tawt lai ra ai bum ni grai tsaw wa sai ngu nna mung, aput angun hkum tsun taw, lai wa sai 4-5 ning hta ndai shara a matu yupmang da shakut ra ai hpe hkum malap kau. Pyen ai u langai gaw nbung laru ni a lapran pyen hkawm nga ai gaw, shi hta yawng a matu mahtai nga nna n rai nga ai. Sak prat ting hta pyen shaman wa ai shi singkaw ni hpe kam ai a majaw sha rai nga ai, ngu na n-gun jaw shadum dat let, ndai bat na ramma lamang hpe mung ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga. Wan Sara Byin Francis gaw, Sinpraw ka-ang mung ni hta gasat gala jahkring na matu, kalang bai hpyi lajin dat ai lam. Wan Sara Byin Francis gaw, shani kang na lamu kasa akyu hpyi ga tsun ngut ai hpang, Sinpraw ka-ang na mungdan ni hta gasat gala jahkring na matu, bawng dung hkrum nga ai masha ni hpe lawan lawt na ahkang jaw na matu hte, shinggyim nau na myit hte ra kadawn nga ai ni hpe karum ningtum galaw na matu hpyi lajin lai wa ai. Sinpraw ka-ang mungdan ni hta byin taw nga ai gasat gala jahkring na matu hte, ga ngwi ngwi rai grau kaba wa ai majan n byin na matu tsun shadum ai lam hpe, lai wa sai laban shani na Vatican hta galaw ai misa hkungga nawku daw jau lamang hta, Wan Sara Byin Francis tsun shana hpyi lajin dat ai rai nga ai. San Pita shawa pa kaba hta sa du akyu hpyi shang lawm let, hpawng chyawm nga ai hkying lam re kamsham ai hpung masha ni hpe, shani kang na Angelus akyu hpyi lamang ngut ai hpang, Wan Sara Byin gaw shi a myit maju jung nga ai, chyoi pra ai lamu ga, Holy Land kaw byin nga ai majan maga de, ga baw kayin tsun lai wa ai rai nga ai. Bawng masha ni hpe shalawt dat na ahkang jaw na matu hpyi lajin ai lam. Wan Sara Byin Francis gaw, hpawt de gaw, dawsa ai ni kawn Israel masha ni hpe gasat gala ninghtan ai laning mi hpring sai hpe bai myit dum ai hpe tsun lai wa ai. Dai ni law malawng gaw mara n kap ai mung masha ni re. Dai masha ni yawng gaw shanhte hta ra kadawn nga ai shinggyim nau na myit hpe hkam la ging nga ai. Gaza kaw ya du hkra naw nga ai, law la ai bawng masha ni hpe n malap kau ga, ngam nga ai ni yawng hpe lawan dik shalawt dat na ahkang jaw na matu, Wan Sara Byin Francis hpyi lajin ai lam tsun lai wa ai. Gaza hta shinggyim nau na myit hte karum shingtau na matu, Wan Sara Byin Francis gaw machyi kaba hkrum sha nga ai Gaza mung na masha ni hte kaga ginra na mung masha ni a lam bai tsun lai wa ai. Ndai ni law malawng gaw mara n nga ai mung masha ni re. Ndai ni yawng gaw shanhte hta ra kadawn nga ai shinggyim nau na myit hpe hkam la ging ai, nga nna tsun lai wa ai. Gasat gala lawan jahkring na lam. Wan Sara Byin Francis gaw gasat gala lawan jahkring na matu masha yawng a man e, Lebanon mung na kamsham ai ni yawng mung, shi hte rau akyu hpyi shang lawm ya na matu tsaw shaga lai wa ai. Lebanon mung masha ni, alak ni shanhte a buga na pru mat wa sai, dingda daw de na buga masha ni a matu, buga ginra na shagyeng sha hkrum nna pru mat wa ra ai buga masha ni a matu tsaw shaga lai wa ai. Mungdan ga daga de seng ai uhpung ni hpang de, Wan Sara Byin matut nna hpyi shawn ai gaw, matai htang ai hkrang hpe jahkring kau na matu hte, Iran kaw byin lai wa sai, ninghtoi nkau mi na gasat gala zawn, matut nna gasat gala ai lam hpe jahkring na matu hte, majan ni grau sawng wa nna, dai shara na ginra ni maja hkrat chye lam tsun lai wa ai. Masha yawng hpe Wan Sara Byin tsun ai ga, shanhte hta mung simsa lam hte shim lum lam a matu ahkaw ahkang nga ai. Bai nna, shanhte a lamu ga ni gaw gasat gala hkrum ai shing n rai, buga ginra hpe hpyen shang htim ai lam ni n mai galaw nga ai. Awng dawm daru magam lu ai ni mung, hkungga la ra ai hte, pahkam hkam nna simsa lam a matu shada da bawng ban ai lam galaw ra ai. N ju n dawng ai myit ni hte gasat shamyik ai lam hku n mai rai nga ai. Simsa lam a matu rosary hti akyu hpyi ai hte lusha gam na lam. Ndai daw hta gaw, Wan Sara Byin Marian Basilica na Santa Maria de simsa lam a matu rosary hti akyu hpyi sa na rai nga ai. Lai wa sai bat 3 ya shani numdaw 2 hku nna, Catholic nawku hpung ting hte seng ai rapdaw zuphpawng kaba hpaw hpang misa hkungga hta, Wan Sara Byin kawn, October shata 7 ya shani gaw, mungkan ting simsa lam a matu lusha gam ai hte akyu hpyi na nhtoi shani hku ndau shana tsun lai wa sai mung rai nga ai. Dai akyu hpyi ai lam hta kamsham ai hpung masha ni hpe shi hte rau akyu hpyi shang lawm na matu n-gun jaw ga tsun let, ya na zawn laja lana byin nga ai majan hpe mai kaja ai n-gun atsam ni hte ninghkap na matu myit hkrum nga ga, nga nna tsun lai wa ai. Jahtum hta, shingra maka amyu myu a majaw tsin-yam tsindam hkrum sha nga ai ni yawng hpe, shanhte hte rau langai sha rai nga ai lam tsun lai wa ai. Ngai nanhte hte ani sha nga nngai. Wa Sara Byin gaw Bosnia hte Herzegovina hta hka kaba ai a majaw, tsin-yam tsindam hkrum sha nga ai ni hpe, ngai nanhte hte maren rai hkam sha nga ai, ngu nna n-gun jaw tsun lai wa ai. Wa Sara Byin Francis gawn, ngai Bosnia hte Herzegovina hta hka kaba ai majaw, mayak manghkang hkrum ai ni yawng hte ani sha rau rai nga nngai. Kawa Karai Kasang gaw ndai mayak manghkang ni hpe jahkoi kau ya nna, nanhte nta masha ni hpe myit shalan shabran ya u ga hte, ngam nga ai uhpung ni hpe mung n-gun ban ya nga u ga, ngu nna shaman akyu hpyi ya let, ga hpun dim da tsun lai wa ai lam, Vatican shiga dap kaw na chye lu ga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lup Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta bai, yungwi shada, Elzet Brang Seng shingwi shapyaw da ai, Rawt Malan Dinghku gaw jet sai ngu ai yungwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Tsawbung jawng aseng, Namyu Zupja kaw nga lai wa nna ya, Dingsing jawng aseng lana sara ninghtawn bumsip pa kyem 1 lawk 3 kaw shanu nga ai, Rosa Labya Roi Ji gaw, ya ten hta myu hte mungdan a matu shagu shaja let, kawsi hpang gara, jam jau jam hkau hkrum nga ai, myu tsaw share ninghkring ni yawng, myi mang yaw shada ai lam ni mahkra mung awng dang u ga matu, gawng kumhpa hte shakram dat ai. Nawng Hkying Jaw Ginwang, Lawu Nawng Hkying San Paul Sara Ginwang lawk 5 kaw shadu nga ai, Maria Langwai Hkawng Nyoi gaw, shawng nnan Wa Karai a chyeju hpe shakawn nngai. Ya ten, hpyen yen tsin-yam hta hkrum sha let malu masha yak hkak jam jau nga ai ni hpe, Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga matu hte, anhte Myanmar mungdan timung a lawan sha ngwipyaw simsa wa u ga matu laksan kyu hpyi dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Sumra Bum Jau Aseng Sirung Wang kaw shanu nga nna ya ten Miwa mung Henan kaw du taw nga ai. Teresa Nbang Hkawn Bu gaw shawng ningnan Wa Karai a chyeju hpe shakawn nngai. Myit dum nga ai ya ten, Hpakan Jau Ginwang, Mawan Kaji kaw shanu nga ai, manang ni rai nga ai, Magawng Naw Naw, Magawng Yaw Ban, Utu, Mawng Hkai, Lagyi Seng Mai, rai na ni yawng hpe marit myit dum let, manang ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, tinang galaw nga ai magam bungli kan bau lam mahkra masan sa ai hte matut nna galaw gun hpai awng dang lu mu ga, ngai manang jan du nga ai shara kaw nna marit myit dum let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Manmaw Sha Daw Sasana Namling Pa Jau Ginwang, Munglu Shan Ninghtawn Baga Rai mare kaw nga lai wa nna ya, Mugawng Jau Ginwang Namsheng mare lawk 3 kaw bai shanu nga let, kan bau magam bungli a majaw Pangwa Ginra Anghkaw Bum hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, ya ten Pangwa Ginra hta ja gumhpraw tam bram taw nga ai manaw manang ni yawng hte Wunpawng amyu sha ni yawng bai, Kanau Rut hta Lulu Awng, manang jan Teresa Labang Roi Seng, manang jan Paulina Tangbau Seng nan, Saba Yawhan Lahtaw Hkun Hpung ni yawng mung ba hkoi hkap madat lu ga matu, marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Tsawbung Jau Ginwang, Tsawbung mare kaw nga lai wa nna ya Shwili Jau Ginwang, Dingga Nganawng Pa mare kaw shanu nga ai, Jan Maria Shatau Seng Pan gaw, anhte dingga sara ninghtawn na, anhte hpung masha ni yawng myit hkrum myit ra ai hte nawku hpung hta grau grau na shagu shaja wa na matu, laksan akyu hpyi ya dat ai hkawng kumhpa gaw, Rosa Labya Roi Ji laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Rawt Malan Dinghku gaw jet ai ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte gawn, shingwi shapyaw ya dat ga ai law. Rawt malan dinghku gaw jet ting sai, ginmaw ginsum hta mung rawng yu sai, latik ginsum hta mung nga yu sai, tsawra myit, kaga myit n yawm, tsawra myit gaw dingring. San jan jau Ngwipyaw simsa lam a matu Wa Sara Byin Francis a akyu hpyi ga. Simsa lam a matu Wa Karai Kasang e, anhte akyu hpyi ga hpe madat la ya rit law. Anhte gaw manghkang ni hpe tinang a atsam marai laknak ni hte shaning law law wa hparan lai wa saga ai majaw, shada hpyen tai ai, du daw sai hkaw ai, asak du baw law law sum mat ai hte, myit mada shara n nga mat ai ngu ai nsin hte sha hkrung nga nna, anhte a shakut shaja ai lam ni yawng gaw kaman lila rai mat sai. Madu e, anhte hpe karum na matu du sa rit. Anhte hpe simsa lam jaw ya rit. Simsa ai lam hpe sharin ya rit. Simsa lam mahkrun hpe shading sharai ya rit. Anhte a myit hte salum ni hpe hpaw ya rit. Ya hpang de majan galoi mung n mai byin ai, majan hta yawng mayawng gaw jasum sha re, ngu nna tsun lu myit ga. Simsa lam hpe lu la hkra tatut galaw lu myit ga. Abraham a Karai Kasang, myihtoi ni a Karai Kasang, tsawra shawa myit a Karai Kasang, anhte a Madu e, nang anhte hpe hpan dan nna, masha shada da hpunau na majing ni zawn rau kanawn masum nga lu na matu, saw shaga nga ndai. Anhte hpe simsa lam a laknak hte lakung lakap shatai rit. Anhte hte nhtan shai ai ni hpe, anhte a hpunau ni hku nna mu chye shangun rit. Majan a laknak ni kaw nna simsa lam hpe shabyin lu ai laknak ni shatai ya rit. Hkrit kajawng ai kaw nna myit kam ai de, shada gasat ai kaw nna mara dat ya ai de, galai ya na matu, mungchying shawa hpyi jahtau ai nsen ni hpe anhte ahkyak da na la lu myit ga. Myit galu nna asum n jaw ai sha, shada jahkrup htingram let, bai hku hkau ninghtang wa ai lam hpe jawm lata la nna, dai wan shabung hpe anhte kraw lawang hta matut hkrung nga shangun ya rit. Ndai lam hku nna, anhte gaw simsa lam awng padang ninglaw lu nhtawm, hka bra ai, n du n dawng ai hte hpyen majan ngu ai lam ni hpe, anhte a kraw salum ni kaw nna hkoi mat wa shangun ya rit. Madu Karai Wa e, anhte a zai mazut ai shinglet hte lata ni hpe si mani sumnung shingdi shangun ya rit. Hpunau ngu ai ga si gaw anhte hpe galoi mung sai ninghtan rap shara ya nna, anhte a asak hkrung lam hpe mung shalom ngu ai simsa ai hkrung lam shatai ya rit law. Amen. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.